E sabor di bo kushina, mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Paso no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momento pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Kiko sí i kiko nò. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19. Tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'esei, i esei ta fásil. Tuma 20 sekonde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di dos meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Awe nos ta bai papia di e benefisionan di turmeric. Turmeric ta un wortel, tin un otro nomber p'e rhizome, pero wortel ta mas facil. E tin color oranje paden, anto nos ta us'e pa hopi cos. Nos por us'e pa cushina. E beneficionan di turmeric ta cu e tin eigenlijk hopi, pero un par cu ami sa, anto ami gusta di dje ta. E ta anti-inflammatory. E ta yuda mi ku mi dolónan den mi jointsnan, di mi mannan, ora mi traha hopi largu den kura. E ta antioxidant, ya. Anto e tin hopi mineral. Algun di e mineralnan ku turmeric tin ta heru, calcium, zinc, potassium y mas. Anto hopi mas. Mi ta usa e turmeric, mi ta traha te di dje mainta. Vooral mi ta slice e turmeric na pida. Anto mi ta koe ginger, mi ta slice na pida. Anto mi ta pone den mi cup, anto mi ta pone awa cayente cune. Anto di bes en cuando tin hende cu gusta honing den dje. Pero ami gust'el asina. Anto mi ta laga e trek. Anto mi ta bebe despues. Ta dushi. E ta un un smaak si ku bo mester gusta. pero ku all the benefits ku e tin, e beneficionan ku e tin, pakiko no? Turmeric ta un regalo pa nos. E ta krese bon na Kòrsou, ya. Tin hopi benefisio, anto e ta hopi salú pa nos. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki, pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Ki di nobo sus? Tur kop seri. Un pa bo, un pa mi ruman. Suerte. Rumannan, laga nos kòrda riba mondkapje. Ban mantene distansia, un pa bo, un pa mi. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa. di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaweps dia diesnuebe di novèmber di aña 2020. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe dòkter Izzy Gerstenbluth kende ta epidemiólogo i alabes hefe di departamento di epidemiologia. Huntu ku nel nos tin señor Ronny Cornelis kende ta inspektor di meo pero alabes tambe hefe di inspekshon di meo. I huntu ku nan nos tin señor Imbro Swerwer kende ta e bosero polisial. E tópiko di awe prinsipal ta e konsekuensianan ku ta surgi durante e lucha kontra di Covid 19 den nos pais. I p'esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Sí, danki meneer Figueroa. Bon dia tur hende, bon dia miembronan di prensa, tur hende ku ta sigui nos den tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Laga nos kuminsá ku e sifranan. Ayera nos a haña resultado bèk di 369 tèst ku a wòrdu hasí. Tin 79 kasonan positivo nobo. Shete nuebe. Atrobe un all time high. Diesinku hendenan a wòrdu proklamá rekuperá. Na tur nos tin awor aki na hospital ocho hende, dos hende a wòrdu ontslagen, un hende lastimamente a fayesé. Ke men na tur nos tin tres hende ku a fayesé awor aki, anto e total kantidat di kasonan aktivo a bira 590. Lokual ta mira e dianan aki manera a prognostiká, manera a spera, no, bo no a spera, pero manera a prognostiká, bo ta mira e kasonan ta subiendo. Anto bo tin ku ferwachtu ku esei lo sigui tambe por lo pronto. Dikon? Dikon esei ta? Si una bes nos a bisa, nos a kuminsá raportá mas tantu kaso, si bo ta raportá 20 o bo raportá 40, si e asina yamá R-nummer ta keda mas haltu ku unu, kada un di e personanan ei por infektá mas ku un otro persona. Si a kuminsá raportá 40 pa 50 hende, esei ke men di kada un di e 50 hendenan ei por infektá otro. No solamente otro hende despues ku nan a nota ku òf despues ku nan a bira malu, pero bo por hasta infektá otro hende for di tres dia promé ku abo a haña síntoma. Ke men si mas kaso ta wòrdu hañá dor di nos, esei ke men di tur esunnan ei ku nos a haña por infektá otro hendenan promé ku nan bira malu. Esei ta e motibu dikon bo ta ferwachta ku lo e ta e kantidatnan lo subi por lo pronto. Anto esei ta e motibu dikon nos mester a aktua i tuma medida. Pasobra si bo no tuma medida, lokual bo ta mirando awor aki ainda ta un efekto di dos siman pasá. Ke promé ku nos ta mira e efektonan di e medidanan ku a tuma. Ku a skerpi e tempu, a baha e e kantidat di oranan ku bo por ta riba kaya anochi etsetera. E efekto ei lo bo por mira pas aki dos siman despues ku nos a tuma e medidanan, e periodo di inkubashon. Anto p'esei mes a tuma e medida ku pasobra kuminsá mira ku e kantidatnan ta subiendo, anto p'e no bai laga nos mester a tuma medida pa frena. Kòrda bon shonnan, esaki ke men di ku kosnan ta birando serio, hopi serio. E ke men di ku nos ta hasi lokual mester, lokual mester hasi pa purba evitá un lockdown, di lokual nos niun no ke, lokual nos sa ku e embergadura di esei lo ta enorme, tambe pa largo plaso, no solamente pa ekonomia òf bida sosial di hende, pero tambe riba salú públiko. Nos ke evitá esei. Pa bo evitá esei nos tin mester di kooperashon di tur hende. Nos tin mester di pa tur hende komprondé kiko ta konan importante pa wak anto kiko mester hasi pa frena lokual nos ta pasando. Awor naturalmente nos ta mira nos tin inventividat, si nos ta bisa toke di ke no por, konglomerashon di hende no por, kiko hende ta hasi? Nan ta organisa fiesta na kas. Es leuk, tur hende gusta fiesta, ta komprondé. Pero por fabor shonnan, komprondé si bo hasi esei, bo no ta mira riba hende su frente si e ta haña covid aki dos òf tres dia. E por plam'é. na abo i bo famianan for di promé ku el a bira malu. Bo organisá fiesta kaminda hende ta bin huntu, kaminda hopi hende ta bin huntu, kaminda bo no ta tene bo mes na e petishon ku nos ta hasi, na e regla, mantené distansia, evitá aglomerashon grandi di hende. Si bo no hasi esei, esei ta e motibu dikon e kantidatnan ei lo subi mas i mas i mas. Anto na dado momento, shownan, Na dado momento no lo por otro pasobra si bo capacidad di cuido ta wordo bota tanto riba presion nos ta bay haña nos problema no solamente cu covid pero cu di laatste cos comun cu nos tin. Anto e ora ey ta bira necesario pa toch tuma medida cu bo no ke, anto si bo no tuma e medidanan ey bo tin problema, anto si bo ta laga e cifranan subi otro paisnan lo buta nos riba codigo cora of oranje of kico cu ta. Anto nan tambe ta stòp di bin Kòrsou, ku tambe tin su efektnan ku ta durashon largu. Ke men di djis e simpel echo ku nos no ta tene nos mes na e reglanan, ta buta ku e kantidatnan lo bai subi anto ku nos ta bai yega den problema sea un banda òf e otro. Sea ku nos mes tin ku tuma medida òf otronan lo tuma medida kontra di nos. Anto pa nos mes bon, pa nos propio hendenan, por fabor tene bo mes na regla. Legu mai e fiestanan pa por por lo pronto, paso esey ta perhudica henter pueblo di Corsou. Nos ta bay tene henter pueblo rehen si esey lo sigui. Don't do this. Corda. Lokual nos a bisa, nos por laga basta kos bai. Nos no ta den lockdown, nos no ke bai yega einan. Pero e rekisito pa sigui hasi esei ta si nos tur mantené nos mes na regla. Anto e reglanan prinsipal ta, tene distansia. Tene bo distancia. Si bo ta den un grupo conoci to daran tu, pero sigur pafo si bo mira aglomeracion di hopi hende, keda leu. Keda leu. Si bo ta den luganan caminda ta hopi perta, hopi hende riba otro, keda fo of tapa e boca. Pa bo propio proteccion si bo ta sinti bo mes mas safe. Esey ta locual nos ta bisando. Y loke sea kico bo haci, loke sea, corda semper cuida bo hendenan grandi. Cuida e hendenan cu tin malesanan cronico. Cuida e hendenan cu ta core mas riesgo pa nan bira severamente malu. Cuida nan. Bo no ta bezig di cuida nan si abo si dal bay fiesta bo yega cas bo sunchi brasa nan toch pasobra bo ta fuma of whatever. Bo no ta bezig di cuida nan. Bo no ta bezig di cuida niun hende. Ke men ta na nos, nos ta bolbe bisa, ta locual nos ta haci. Esey ta depende, esey ta prognostica kico ta bay sosode despues. Nos tin cu wak e factornan ey ora nos determina si nos tin cu subi e medidanan si of no. Esta, si e proporcion di hendenan grandi ta subi cu ta bira malu. Si nos ta mira e cantidad den hospital ta subiendo. Si nos ta mira e cantidad di hendenan den intensive care ta subiendo, etc. Esey ta bira e momento cu mester tuma otro medidanan erbey. Laga nos huntu wak pa nos no yega asina leu. Mi ta leg'é na esaki, mi ta kere lo bin pregunta, anto nos ta adresá eseinan despues. Danki. Danki dòkter. I mesora nos ta pasa palabra pa señor Ronnie Cornelis di inspektor inspektor di meo. Señor Cornelis, por fabor. Señor Figueroa, danki i un bon tardi na tur hende presente. Laat mi kuminsá pa rekordá komunidat Ku e periodo di 30 di mart pa dieseis di aprel ultimo ei, nos tabata den un lockdown absoluto. Niun hende no tabata komodo ku e situashon ei. Awe nos ta liber parsialmente, nos por move, pero simplemente e apelashon ta bai atrobe na tur hende den komunidat pa por fabor demostrá bo sentido di patriotismo pa ban kuida otro i kuida bo mes. Nos ta ripará ku último dianan aki nos a intensivá nos partinan di kontròl. Loke ta den nos man pa hasi, esei nos ta hasi. Anto nos ta pidi komunidat. pa hasi e parti ku nan por hasi. Pasobra na final ta huntu nos tin ku enfrentá e pandemia ku e ta eigenlijk nos enemigu komun. No nos mes kontra nos mes. Pasobra na momento ku bo organisá fiestanan, anto awor aki por ehèmpel nos ta ripará resultadonan di dos siman pasá, fiestanan di Halloween, tabatin un eksploshon di selebrashon all over, fiestanan na weekend thuis ku ta wòrdu konvertí den diskotèk. Nos tin ku kombatí e kos aki huntu. Di parti di Antaven so nos no por. Nos mester di bosan ayuda, di bosan koperashon. Pero di nos parti nos lo kontrolá loke ta trata e parti di vergunningslandsverordening, pasobra nos sa tambe ku tin lokalidatnan, sentronan komersial i lugánan di hóreka ku ta permití agrupashonnan grandi di hende, aglomerashonnan di hende drenta ku e úniko meta pa generá generá mas entrada. Awor e kos ta masha simpel, bo por gana sèn awe, masha hopi sèn mes, pero mañan bo no tin salú. Anto, kiko awor? E punto ta ku nos lo hasi nos trabou, nos ta na víspera di wikènt, Nos ta ferwagt ku lo ta bai tin aglomerashon di hende manera bira ta kustumbra último wikèntnan i nos lo aktua ku determinashon den sentido ku tin un dekreto, e dekreto ta permití nos tuma sierto medidanan, entre otro di sera lokalidat, lokual eigentlik nos no ke hasi. De paso mi tin ku bisa ku durante e último kontròlnan ku nos ta tin, nos ta duna hopi amonestashon Pa evitá ku bo ta bai over na sera, pasobra nos ta konsiente ku tin ku sigui papia, sigui motivá i sigui konsientisá hende. Einan nos ta. Pero nos no ta bai keda pa eternidat sí ta papia. Lo ta yega un momentu ku nos tin ku hantaf i tuma desishonnan ku por ta fèrfelu pa otro, pero si bo no kuida, Bo no ta garantisá ku nos por avansá kontra di e vírus Covid 19 aki. I finalmente mi tin ku bisa ku no e fenómeno di fiesta klandestino nos no sa unda nan ta tuma lugá. Esnan ku nos sa, nos ta atendé ku nan. Tin biaha nan ta susedé na kas di hende, nos no ta bai drenta kas di hende, pero sí nos ta pidi pa komunidat reakshoná riba esakinan i manda Avisá nos via dje liña nuebe djeshete òf via di e number di app pa nos ta na altura i nos lo aktua sin duda. Anto pa finalisá, simplemente mi ke terminá ku esaki, no tin ningun hustifikashon pa kosnan robes ku ta pasa. No tin un manera korekto pa hasi un kos ku ta inkorekto. Danki. Danki señor Cornelius y pa riba e mesun tema pero for di punto di bista di mantencion di orden publico nos ta pasa palabra pa señor Imro Schwerber. Señor Schwerber. Danki señor Figueroa. Un feliz merdia di mi parti tambe na tur esunnan cu ta sigui. Mi mester bisa cu djaluna ultimo nos a cuminsa cu e cambio bisa di orario di toke de keda Di nuebe or djanochi pa mitar di sinku di mainta i nos por bisa komo kuerpo polisial nos tabata riba kaya visiblemente durante di e orarionan riba tur e tres ultimo dianan i nos por nota un komportashon hopi bon di parti di publiko. Nos ta tumando nota ku for di despues di ocho or mitar di nuebe bai ariba ya kaba kaya ta kuminsa bira relativamente ketu. Esei ta un bon indikashon ku nos ta kuminsá kapta ku nos mester ta na kas, nos mester sigui reglanan a base di e dekreto ku tin, pa asina ei nos por sali mas lihé posibel i mas mihó posibel for di e situashon aki. Sinembargo te ainda nos ta konstatá aki aya algun situashon ku ta situashonnan kaminda di un forma klandestino tòg tin gruponan di hende ta Eksponé nan mes i konsekuentemente eksponé henter komunidat tambe na e rísiko di wòrdu kontaminá ku e vírus aki. Un di e situashonnan aki ta esun di djarason último kaminda ku nos a nota riba un na un establesimentu riba Cubaweg kaminda tin un aglomerashon di hende den un sentro. I tur hende einan tabata fiesta, tur hende tabata gosa sin tene e distansha físiko, i banda dje esei tambe ningun di nan no tabatin tapaboka. Un situashon no ta aseptabel, un situashon sigur ku nos aktua kontra dje, i nos ta na altura tambe. ku tin mas establesimentunan kaminda bo ta haña indikashon ku nan ta será despues di e ora di siere, pero ora bo bai kontrolá mas a fondo bo ta tuma nota ku esei no ta kaso pasobra no opstante ku no tin vehíkulo riba e lugá di stashoná outo tòg ta resultá ku paden Tin selebrashon ta tumando lugá sin ta tene kuenta ku reglanan di higiena i reglanan di distansha soshal. Kemey nos ta konsiente dje situashon ei i nos ta bai sigui aktua riba nan. Pa lokual ta trata e fin di siman aki, nos por kuminsá bisa adelantá pasobra fin di siman hopi bia ta e reto di mas grandi ku nos tin kompará ku den siman, pero nos lo tin sufisiente unidat riba kaya i nos lo ta visibel no solamente na lugánan ku ta konosí, Pero nos ta den barionan tambe, lugarnan ku hopi bia bo ta bisa polis no ta yega, pero a base di e plan ku nos tin, nos lo ta den tur área pa asina ei nos por garantisá ku tur hende ta kumpli i ta mantené nan mes na e orario di toke de keda aki. Ta un situashon ku no ta dushi pa nos niun, tampoko pa kuerpo polisial, Pero pa nos por pasa over di situacion aki, nos mester realisa cu nos mester tuma e medidanan aki, nos mester cumpli cu nan. Un otro punto cu mi ke trece dilanti ta e indocumentadonan cu recientemente a logra hui for di barak riba tereno di SDKK. Manera un tur sa kaba un kantidat di diesshete hende hòmber a hui. Entretantu nos a logra di pone man riba tres di nan bèk, dus tres ta bèk na barak. Nos ta ketu bai en buska di e sobrá. Pa lokual ta trata e parti aki nos ke hasi un apelashon na komunidat ku si Bo wòrdu aserká dor di stranheronan, den e kaso aki venezolano, i si nan mester ta pidi alohamentu òf nan ta pidi kuminda òf nan ta en buska di trabou, ta bon pa bo mèldu polis mesora pasobra esei por ta indikashon tambe ku lo ta trata kinanan di e indokumentadonan ku a hui for di barak. Finalmente, pa lokual ta trata e personanan ku djarason último na Cubaweg tabata den e fiesta por bisa ku tabatin den e establesimentu, nos por bisa ku ta a resultá despues ku tin un kantidat di nan, un parti di nan ku tabatin nan dokumentonan i e otro un parti Ku no tabatin dokumento, esakinan a haña òf a traha un dekreto pa nan i ora ta asina leu nan tin ku mèldu pa asina ei nan por bai ku e próksimo vuelo. Mi ta keda te akinan. Danki, señor Zwerver. Nos ta bai rápidamente pa pregunta di sala. Kòrda hasi uso di bo mikrófono anto menshoná ta na ken e pregunta ta wòrdu hasi. Promé pregunta ta señor Guribaldi. Felis dia pa. Hasi bo pregunta via di esaki, Kalin. Yes. Mi pregunta ta bai na Dòkter Gerstenbluth. Un kos ku a keda mi hopi straño ku tin un perso tin muchanan ku ta ku tin ku ta hopi kontakt tin e e e kon nan ta bisa e contact tracing den familia nan ta hopi dus hopi. serka. Anto tòg ni ni den momentonan aki ta manda e alumno skol. Anto kiko ki sentido esei tin aktualmente si nos manda un alumno skol ku nos sa ku den e famia einan ta tin contact tracing? Da si bo ta un kontakto di un kontakto, e ora ei bo no ta sospechá, anto e ora ei bo por bai hasi bo konan. Si bo ta un kontakto serkano, nos ta nos ta kontak bo, nos ta tèst bo i bo tin ku keda paden, bo ta den karentena. Asta si bo tèst negativo, bo ta keda paden. Esei ta konta pa tur kontaktonan serkano. Un kontakto di un kontakto no tin ku keda paden. E no ta tin kontakto ku un hende positivo. E no ta kore riesgo pa e bira positivo. Si no, e tuma kontakto ku otro hende ku si ta infekt'é, pero no di e persona ei mes. Mi ta kere bo ta tin un par di kos bruha ei, paso si atrobe, asta si ta mucha, si bo ta tin kontakto den famia, por ehèmpel, un hende positivo, E hendenan ku ta biba den mesun kas etsetera, nan pa regla nan tur ta kontakto serkano, anto nan tur ta keda paden. Mi ta spera mi kontestá e pregunta. Sí, mi ta kere pa dòkter, dòkter, nos bosero di Kuerpo Polisial, Sí, mi kier dòkter hasi Zwerver. Sí, mi kier a ta hasi e pregunta, Pa boso, den boso punto di bista komo kuerpo polisial, e toke de keda aki ta funshonando manera debe ser? Inderdat ta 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 komportando, boso ta hañando menos hende pa kaya. Pa bo duna mi un opinion kon boso ta kon na boso bista e toke de keda ta aktualmente? Sí, manera mi a bisa anteriormente caba, e toque de queda sigur e of e comportacion durante di e horario di toque de queda nos ta mira cu e ta hopi bon, caya ta hopi keto, naturalmente esey ta pone cu bo focus tambe como cuerpo policial ta bay riba esunnan cu si ta riba caya den momento ey pa bo bay averigua kico ta e motibo Pakiko nan ta riba kaya? Un bia mas trobe nos por tuma akshon, nos por ta represivamente bezig dor di duna proses verbal na esunnan ku no ta no mester ta riba kaya den momento ei, pero atrobe un bia mas nos ta kere nos yega na un punto kaminda ku e grupo grandi ta komprondiendo e mensahe tantu di doñonan di establesimentonan pero tambe individuonan den nos komunidat. I ta p'esei nos ta kere ku e grupo chikí ku falta ta esei ta e grupo ku por ta nos tin ku atendé djis aki na un manera un tiki mas severo kuné pa asina ei tur hende kapta ku nos tin un algu serio akinan ku nos mester atendé kuné i kuida otro dia. Señor Schweffer, mi ta mira ku Dòkter Gerson tambe ke komentá riba e mesun pregunta aki. Dòkter. Mi djis kier a agregá, no, meneer Schweffer indiké kaba, pero e no ta bai solamente over di e toke de keda, no. Ke importa bo ta kumpli ku toke de keda si e ta un orario, pero e ta bai tambe pa komportashon asta den e orarionan si ku si tin mag anto kiko ta sosodé den kasnan di hende. E ta bai over di bo komportashon, e ta bai over di e fiestanan, e ta bai over di ku tòg tin aglomerashonnan ku ta tuma lugá, e ta bai over di esei. Ke importa toke de keda ta parse oke, that's not the point. E punto ta si kiko nos ta hasiendo. Paden i pafó di e toke de keda orario. Esei ta importante, anto esei mester tene kuenta kuné. Di dos kos ta, atrobe a tuma e medida di toke de keda. E efekto bo no ta bai mir'é mesora den e bahada di kantidat di hende. E efekto ei bo ta mir'é aki dos siman. Ke men e pregunta ta al kaso, pero e no tin di aber ku lokual nos ta mirando awor aki. Lokual nos ta mirando awor aki ta efekto di promé ku toke de keda tuma lugá. Danki dokter. Señor Cornelis tambe ke hasi un remarke over di esaki. Señor Cornelis. Nos ta ripará ku simplemente kos ki ta kai i lanta ku komportashon di hende. Pasobra bo por pone kuantu sanshon ku bo ke, bo por instruí hende kuantu ku bo ke, pero si hende no kambia di komportashon, nunca e kos aki no ta yuda. Ke mende na fin di dia, manera nos a bisa na kuminsamentu, ta huntu nos tin ku hasi kòki, anto nos ta konta ku kolaborashon Komprenshon i mas un komportashon di siudadania. Danki, señor Cornelis. Mi siguiente pregunta, señor Subaran. Sí, mi siguiente pregunta ta señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, 2021 nos ekonomia simplemente no ta bai karga largu. ku si nos keda den efektonan di Covid, e bakuna ta hopi importante. Moderna a anunsiá ku nan tin unu di kasi 94.5% di efektividat. Nos sigui papia riba dje kaba kon lié Kòrsou ta bai haña e bakuna, anto kon Hulanda, Hulanda ta bai intermediá pa nos pañ'é mas lihé posibel? Sí, tin un palabrashon ku Hulanda, anto esei no ta Kòrsou so, pero ku tur e islanan di Karibe Hulandes, ke men tur seis isla, tin palabrashon ku e bestellingnan ku Hulanda ta hasi pa lokual ta toka e bakuna, ku nos poblashonnan ta wòrdu meegenomen den esei. Ke men pa perkurá pa en todo kaso nos haña e kantidatnan minimal ku tin mester pa en todo kaso protehá bo hendenan ku ta kore mas riesgo pa nan bira hopi malu. Pasobra esei ta esun ku ta focus riba esei. Esei ta sosodé tambe ku ku grip. E gripvirus tambe ta focus riba hende, hende grandi ku hende ku ta tin malesanan króniko, ku hendenan ku tin mas chèns pa bira hopi malu, malu, malesa severo, drenta den intensive care, etcetera. Ke men a perkurá p'e kaba ku gobièrnu di Kòrsou tin un akuerdo ku Hulanda ku e inkoop di bakuna ta inkluí Kòrsou. Pero Moderna a anunsiá 1.2 biyon so ku nan por traha, anto segun mi kada un bakuna ta dos biaha bo tin ku spuite, e ta bai bira skars. Hulanda mes ta dudando, nan ta saliendo for di sistema di Oxford mes ku bai. No sa si gobièrnu hulandes a kumpra Moderna. Nan tin diferente otro opcionnan, tin dos otro diferente gruponan cu nan bezig cune, ta Pfizer cu otro, pero tin yen cos cu nos no sa ainda di e vacuna. Keme e e e berdad e pregunta ta e efectividad, wak Moderna ta anuncia algo pero bo tin cu wak e parti cientifico prome no, no bay tras solamente di locual un Productor di un vacuna ta bisa over di su propio producto. Naturalmente semper ta bisa ta geweldig. Pero dat is maar de vraag no. Kimen bo tin mester di mas informacion objetivo, esei ta uno. E ta mustrando bon en berdad. That's not the point. Laga nos spera cu esei lo ta e caso. Sorry, e ta depende en berdad pa con largo e vacuna ta duna safety. Kimen di si bo tin cu duna dos, si bo tin cu cada aña bo tin cu ripiti esei of no, etcetera, etcetera. Esei ta cosnan cu ainda nos no sa. Pero locual ta importante atrobe cu paisnan, cierto paisnan, incluso Hulanda, a haci opcion pa compra di algun diferente vacuna caba, anto nos ta inclui den esey. Si, no, no, e ta ok. Señor Schlepper, por favor. Señor Zwerber, e situacion na Barak ta basta cu felu. Kada be tin indokumentanan ta hui. Ultimo, bo por a verifiká pa nos si ta tin hende infektá ku ku tabata den e barak. Nos tin informashon ku kisas ta tin posibilidat ku ta tin algun di e indokumentadonan tabata infektá ku e virus di covid. Bosan ta na altura di esei, si esei ta bèrdat òf no? No, nos no ta na altura di esei. Loke ku mi por bisa ta ku e grupo aki ta e grupo ku a yega ultimo, dus ku tin algun siman tambe kaba. Pues si tabata asina mes ku tabatin den nan grupo, den e grupo ku a yega ei, hendenan ku tabata infektá, ta kere por por lo tanto esei no ta e kaso mas. Pero nos no tin informashon, nos tambe a tende esei, pero nos no ta tin informashon ku hendenan ku tabata den barak òf den esunnan ku a hui ku tabatin hende ku ta infektá. Sulvaran. No, awor ki no. Nos ta bai pa Muriel Nobrega. Sí, mi prome pregunta ta bai pa señor Gerstenbluth. For di dia ku a kuminsá registrá e piknan, pasobra e piknan a kuminsá sigui otro, manera dòkter Gerstenbluth a bisa probablemente por verwagt mas pik na kaminda. Mayoria bes bosnan ta indiká tantu hende Pa tantu hende ta hasiendo trabou di contact tracing ainda. For di e contact tracing aki, di cual ainda no ta conoci ta kiko e fuente ta, bosan a cuminsa haña un bista ta kiko ta ocasionando e pieknan aki? Presenta mi no sa si bo ta corda pero mi kier sa ta siman pasa of por ta un tiki mas prome Esei tabata prome ke pieknan. Si, bon, pero e e e variacion no ta no ta cambia. Nos a bisa mayoria ta tuma lugar den seno di famia of amigunan Of famia ku no ta biba na kas, anto un dos di dos fuente importante ta trabou. Ke men den seno di trabou hende ta promé bou di otro si nan ta por ehèmpel den lunch òf ora nan ta sinta huntu ku nan no ta tene distansia. Ke atrobe no ta esunnan ku ta bishitá e lugánan ei ta kore hopi riesgo, pero e e hendenan den trabou mes. Anto bo ta mir'é tur kaminda, den hospital tambe esei a tuma lugá, den diferente otro lokashonnan esei a tuma lugá. Ke men di Bo ta mira ta bou di gruponan mes ku no ta kuida, ku tòg no ta tene distansia, anto e ora bo tin ku puntra bo mes, si, pero di unda el a bin? Pasobra e no a bin di airu, e no a bin di e lugá mes. Ya, un hende a tres'é aden, anto e hende a hañ'é otro kaminda. Na unda el a hañ'é? Bon, esei ta kos mas difísil. Pero e ora nos ta bin bèk riba e tereno di meneer Zwerver ku meneer Cornelis. Si bo mira hopi fiestanan ku hopi diferente hende ta bin huntu, anto si kada un di nan ta bai nan kas i bai nan trabou despues, There you go. Anto, that stands to reason, no? Wak, mi no tin sifranan pa prob'é, paso kada un persona ku nos ta puntra, pero na unda mas bo a bai? Kua otro kontaktonan serkano bo tin, etsetera. Hopi bia, anto nos mes ta hasi wega di dje ora nos ta trahando anto purba haña e kontaktonan. Mayoria hende a bisa, no, nos no bai niun kaminda. No bai niun fiesta. Nos no bai niun bar. Anto e impreshon ku nos ta haña ta ku nos tin un pais hopi solitario. Bon, ku nos tur ta nechi nechi manera pastor na kas sintá, nos no ta bai niun kaminda, niun di nos. Pasobra tur hende ku nos ta puntra, no, nos no bai niun kaminda. Sorry? Sí, pero ke men wak, anto nos ta komprendé nan no ke duna falta of whatever may be, etcetera, pero ta sumamente difísil Pa si bo ta si bo ke lokalisá e e source mes, e ta difísil si hende mes tin miedu òf bisa ku no nan a bai tal i tal lugá, nan a bai tal i tal fiesta, etcetera etcetera. Por ta nan tin miedu ku nos ta bai tilda nan, ku nan ta haña falta di algu, etcetera. Hetgeen not the issue is. Nos tambe ke komprondé kiko ta pasando. Nos ke komprondé si nos por fiha un tiki mas sigur na unda e problema ta, si nos por pak e kos ei a manera kaminda e ta. Anto no pa hasi un hende daño, no pa bai tilda hende, no pa duna hende falta di nada. Wak, bo no a buska e virus konsientemente, bo no a bai busk'é pa pret, bo no a bai busk'é ekspres, pero e ta sosodé. E ta importante pa nos komprondé dikon e ta sosodé, na unda e ta sosodé, kiko ta e faktornan ku ta guia na esei. Pero lastimamente, manera mi a purba splika, hende no ta duna tur e informashon ei. Anto e ta bira difísil. Anto e ora ei nos tin ku asumí sierto konan, anto nos tin nos wowonan, nos tin e sintimentu. P'esei tur e preguntanan tambe pa loke sea. Mi sa si m'a kontestá bo pregunta. Djis pa rond af e kontesta di dòkter Gerstenbluth ke men osea pasobra ta einan mi tabata kere yega ke men ainda tin e ta un asertiho ainda si den e contact tracing aki hende ta papiando bèrdat. Bon semper bo no ta haña tur e informashon atrobe mayor. Mi tin mag mi tin mag di leg tu pasobra nos m'a yega di indiká e kos ei kaba den preguntanan ku mi a hasi. Nos tin un problema hopi grandi aki na Kòrsou ku bèrgwensa. Ya, nos tin bèrgwensa di kosnan ku nos tin ta hasi, anto nos ta preferá keda ketu, nos ta preferá mira tur hende rònt di nos kai muri, basta nos no tin no di pasa bèrgwensa. Pasa bèrgwensa di modo di papia ta pió ku un hende atraká bo. Ta, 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 nos por bisa ku e asertiho ei t'ei ku hende no ta ègt papiando bèrdat durante contact tracing? Wak, atrobe lokual nos ta mira, mi no, mi no sa si sin prueba sientífiko mi, mi no ta durf tuma tur e, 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 e ponensianan ei di bo. Mi ta kompartí pa un gran parti lokual bo ta bisando. Nos ta mira en bèrdat ku pa kalke motibu Si mi tin ku kere tur kos ku tur hende a bisa nos, e ora mi konklushon ta ku no no nos ta nos ta nos ta biba hopi laf, bon, lokual no ta asina, obviamente, bon. Mi tin ku konkluí ku nos ta super solitario, ku nos ta esun e pais mas eenzaam ku tin riba e mundu aki. Bon, anto esei no ta bèrdat. Esei obviamente, sí, sí, e ta obviamente ku e no ta bèrdat, ke men di bo bo mester konkluí en bèrdat ku tin mas kos ku ta pasa, anto bo no ta logra haña tur e informashon. Riba riba esaki, señor Cornelis tambe ker a bisa algu, señor Cornelis. Sí, bo sa, mi ta kere banda di ku tin un grupo di hende ku sierto momento tin bèrgwensa, un di nos mayor problemanan ta sinseridat i responsabilidat. Mi ke djis geef esaki mee. Ayera durante di nos enkuentro ku e meneer di Kuboweg, Dado momento a puntr'é si polis lo no a yega kuantu ora e fiesta lo a kaba. Ora polis a yega tabata diesdos or pasá. Si polis lo no a yega kuantu ora e fiesta lo a kaba. Anto e ta bisa, Meneer Cornelis, nèt nos tabata kabando. Ke men di, nos no ta demostrá sinseridat, nos ke skonde tras di nos kos robes, anto hustifik'é. Anto esei ta nos problema. Mas pregunta, Maurilio? Sí, pasobra e ta hiba atrobe n'e pregunta wak, sabiendo e kos aki di komportashon di hende, mi ta kere, ya, mi tin ku wak señor Zwerwer akinan. Mi ta komprondé señor, señor Cornelis a kaba di indiká ku sanshon por ta no ta e mihó kaminda pa kana, pasobra sanshon aparentemente no ta yudando. Pero tòg, E pregunta ta ta keda, no no tin ku bai tuma un pasonan un tiki mas drástiko, dal hende kon un but pisá, anto apliká esei pa dar momento hende bin bei, ey nan ta parti but. Ke men ku e e e e sanshonnan ta asina severo ku hende ta pensa dos tres, por ta sinku bia mes promé ke buta salú di otro hende na peliger. Señor Zwerver. Sí, wak, e ta un opshon, pero atrobe mirando e índole di e problemátika aki, mi ta kere bai nou, nos tur mester por a komprondé kaba komo komunidat kiko su gravedat ta, kiko e risikonan ta, anto na kiko bo ta eksponé bo mes. Proseso verbal duna but ta un opshon, pero Ta bon pa bo sa ku esun ku no ke kumpli, esun ku no ke karga responsabilidat, ni ku e but ei, lo bo no hañ'é mei pa hasiel tampoko. Anto e ora e pregunta ta ku e sanshon ei bèrdat le bai yuda, si òf no. Si bo tin un mas pidi laga le bai. Si, no, e ta ègt de laatste. Ku ta, mi no sa si mi tin ku hasié na señor Gerstenbluth òf na señor Zwerwer, pero ta trata akinan di reunionnan general. Ta algo ku tin eigenlijk djaber ku ku trabou. Anto e pregunta ta si ta algo ku mirando ku tin por ehèmpel un un medida awor ki manera uso obligatorio di tapaboka pa loke ta trata reunionnan general esaki ta kosnan ku dado momento gobièrnu ta bisa mihó no no hasi esaki ke men ku ta prohibí esaki òf ku ta e ta keda vrijblijvend atrobe wak komo Santa hasi. Ja, vrijblijvend wak nos ta nos ta purba di yega na un moda ku bo ta kompartí informashon na drechi ku henter bo poblashon, anto apelá na e sentí di responsabilidat di kada un di nos, no. Anto esei semper tin e preferensia ariba ku bo tin ku obligá hende di hasi kos. Lo bo ke pa hende komprondé kiko ta pasando, anto pa nan mes bin bei ku tambe reunionnan ku grupo grandi ku bo no por tene nan for di otro, not a good thing. No ta bon idea, shonnan. Si bo por bin huntu reunion riba medionan digital awendia, tin posibilidatnan pa hasi esei. Hasi esei. Nos no ta bisa bo no tin mas di reuní. Bo por reuní, pero tin otro maneranan ku bo por hasié. Tin maneranan ku ta mas safe pa hasié. Si nos sa nos ta yegando na e kaminda, kaminda bo ta mira, anto atrobe mi ta ripití no, por lo pronto bo tin ku ferwachtu ku e kantidat di di kasnan pa dia lo bai subi. E lo bai subi. Ke no kere nos a yega un pik ainda. E pik no t'ei ainda. Bon, ke men di, si bo sa esei, Pensa dos bia promé ku bo bai grupo grandi, inkluso reunionnan, inkluso si ta reunion di trabou. Pensa bo dos bia. Komo gerente, pensa bo tres bia, kuater bia, dies bia promé ku bo ke hasi esei. Promé ku bo buta bo propio hendenan, bo propio trahadornan na riesgo. Ken tuma e medidanan nesesario. No lag'é bin te ku gobièrnu tin ku bisa bo delaster kos kiko bo tin ku hasi, kiko no. Tuma e responsabilidat den bo man, pensa bo di lokual e guidelines ta ku lokual nos ta bisando bo dia bieu kaba. Tene distansia. Make sure. E reunion general aki riba planning. Anto mi ta aprecia e pregunta, mi ta comprende, pero p'esei mi ta bolbe ripiti, bo ke, bo no ke yega na un estado caminda de laatste cos ta wordo dicta door di un gobierno, toch? Bo no ke. Pero si bo ta haci un apelacion, shownan, wak bon kico ta pasando, wak kico nos hunto ta haciendo. Tuma e medidanan adekua anto bo tin boshi kos ku bo mes por buta. Danki dòkter. E siguiente pregunta nos ta bai pa Rick Hart. Señor Rick Hart. Meneer Gerstenbluth, u zei eerder al dat de besmettingen met name bij familie of op het werk plaatsvinden. Kunt u ook iets zeggen over de wijken waar besmettingen plaatsvinden? Want je ziet dat in het buitenland veel, hè? Dat echt gebieden duidelijk worden aangegeven waar veel en waar weinig besmettingen zijn. Ja, wij doen dat niet. We doen dat niet. We hebben dat niet geanalyseerd op dat niveau, om eerlijk te zeggen. We hebben ook weinig neiging daartoe. De reden is omdat dat, om vele redenen. Ten eerste, ik weet niet in hoeverre het bijdraagt in de zin van, wij zijn vrij mobiel. Het is een klein eiland. Ja, het is 62 kilometer lang. Als jij op Bandabouw woont, maar je gaat elke dag naar de stad om je werk te doen of je vrienden te zien, dan kan je wel in Bandabouw wonen officieel, maar dat wil niet zeggen dat je daar de besmetting hebt opgelopen. Snap je wat ik bedoel? Dus het kan ook een vertekend beeld geven. En wat het ook doet, is dat mensen dan onterecht misschien bepaalde wijken gaan vermijden of bepaalde wijken een schuldgevoel gaan opplakken van jullie doen het niet goed, wij doen het goed, jullie, terwijl het maar de vraag is of dat klopt, deze soort conclusies. Maar daar gaat het niet om. Natuurlijk moeten wij in de gaten houden van zijn er bepaalde bewegingen, dat is ook een vraag van uw collega eerder, kan je iets beter pinpointen, waar treedt dat dan op, et cetera. En dat is altijd moeilijk. Dus ik begrijp uw vraag, maar het is lastig om het op die manier ook kenbaar te maken, omdat het ook zijn eigen leven gaat leiden. En feit blijft dat we heel bewegelijk zijn. Gedurende de hele dag is het heel moeilijk om op die manier te pinpointen. Daar komt dus bij. Hè? Dus het is de vraag of je wilt pinpointen, niet alleen de plek, maar de wijze waarop. Wat u zei, dat was ook mijn antwoord op de vorige vraag, dat klopt. Verspreiding vindt plaats in familiekring. Verspreiding vindt plaats bij werk. Maar waar komt het vandaan? Waar is die eerste contactpunt? Wat gebeurt er in locaties waar verschillende van die mensen bij elkaar zitten en het vervolgens brengen naar huis of brengen naar werk, et cetera? Want het komt ergens vandaan, right? Dus die dingen, ja, dan is het gezond verstand. Dan is het gewoon inderdaad de werk van heren Zwerver en Cornelis van wat gebeurt er in de uren wanneer wij meer sociaal contact hebben met elkaar? En hoe gaat dat? Wat is daar het probleem? Zijn daar mogelijkheden om inderdaad elkaar meer te besmetten? En het antwoord is ja. Rick? Er wordt eigenlijk al weken een beroep gedaan op de eigen verantwoordelijkheid, hè, van mensen. Dan is er een avondklok ingesteld. De praktijk wijst toch vaak uit, en dat zullen u beide collega's ook beamen, dat de regels niet altijd in acht worden genomen. Wat is het moment waarop er opgeschaald gaat worden? Want daar denkt u uiteraard over na. Zeker, maar dat is ongeveer wat we ook hebben gepresenteerd. Kijk, voor ons, nogmaals, ik ga even terug. En misschien terug naar wat twee andere collega's van u hebben gevraagd. Wij hebben juist geprobeerd om een modus te vinden waarin je niet naar hele ernstige, beknellende maatregelen te nemen, een zekere mate van beweging natuurlijk mogelijk te houden op het eiland, dat we nog gewoon leven kunnen hebben, zonder dat dat tot ernstige consequenties moet leiden. Daarvoor hebben we een model gepresenteerd. Daar hebben we gezegd van, kijk, de belangrijke dingen waar we naar moeten kijken is, leidt dat tot ziekenhuisopname? Leidt het tot mensen die in een risicogroep zitten, dat die geraakt worden? Als dat gebeurt, dan komen we in de knel. Leidt het tot meer mensen op die IC? Want dan komt onze zorg aan de knel. Dus dat zijn belangrijke read-out momenten om te zeggen, kijk, als die dingen in de knel gaan komen, dan moeten we aan de bel trekken. Als er meer mensen zijn die ziek worden, dan heb je meer kans dat het ook overspeelt en gaat juist in die groepen. Dan moeten we gaan trekken. We willen dat niet, maar dat moet wel. Waarom moest dat nu ook eerder? We zien die toenames. Plus, vanwege die beweging in de bedrijven waar we het net over hadden, en één van zo'n bedrijf was het ziekenhuis zelf, en doordat personeel ook in het ziekenhuis ook geaffecteerd is, zie je dat dat ook leidt tot reductie van jouw capaciteit in de zorg, doordat er personeelstekort dreigt te komen. En dat maakt waarom je eerder een maatregel moet treffen. Dus als dit zo doorgaat, en als we met name de risicogroepen meer gaan meedoen in ziektegedrag, dan hebben we een probleem. En dan zullen we harder aan die bel moeten trekken. Ja, Rick. U zegt de komende 2 weken moeten we het aanzien naar aanleiding van de maatregelen die ingesteld zijn. Betekent dat dat we de komende 2 weken geen andere maatregelen gaan zien? Nee, dat zeg ik niet. Ik zeg wel dat je kunt verwachten dat voorlopig die cijfers gaan stijgen. Ja. Dat verwacht ik. Ik zeg dat ook als waarschuwing naar u, maar ook naar de bevolking toe allemaal. Dus dat je niet denkt van, oh god, ja, nu, we hebben persconferentie, we hebben macho gedaan, we hebben een paar maatregelen genomen, nou is het klaar. Nee, zo snel gaat dat niet. Bedenk, er is een 14 dagen incubatietijd. Dus als jij tot 2 weken geleden terug besmet bent geweest, dan kan dat nu pas tot uiting komen. Als je op een plek bent geweest waarbij een boel mensen bij elkaar zijn geweest en een boel mensen zijn besmet daar, dan gaat dat nu tot uiting komen. Dat is wat wij nu zien. Dat zijn die toegenomen aantallen. En dat gaat voorlopig nog even door. Want die mensen hebben op hun beurt ook anderen kunnen infecteren. Dus dat is de hoge berg waar we nu tegen opkijken. En als wij niet genoeg slagen om de verdere verspreiding in toom te houden, dan zullen we wel andere maatregelen moeten treffen. Met als laatste middel inderdaad gewoon weer dat je naar die lockdown moet. En dat wil niemand. Een pregunta más, señor Hart? Ja, met alle respect voor de privacy van degene die is overleden. Kunt u iets zeggen over de leeftijd van deze persoon? Was een meneer op leeftijd. En die voldeed aan een risicogroep. Dank je, dokter Gerstenbluth. Siguiente pregunta, daarbij ora e- Eén toevoeging, want ik had gerefereerd naar eerdere collega's en dat is een vraag dat meneer Sulvaran had gesteld. En even ter verduidelijking over die vaccins. Kijk, hij noemde een aantal dingen die van belang zijn. Sorry, no papiamento. A mencionar een paar cosas que tá importante para o pero diz para mim não dá uma impressão falsa. Não está sendo a pessoa moderna a anunciar algo que é até januário ou dezembro. Ele toma basta luna para mim que a vacuna chega a Corsão. Me diz que era aclarar esse, não? Passou é hecho que um indústria farmacêutica tá anunciar que ela tem uma vacuna para produzir, anto produzir na quantidade não suficiente para plama rond mundo, esse aí toma tempo. Por mim que chega a Corsão, é também toma tempo. Que nota sina, se maneira mais sabe, nós temos um deal, nós está worden meegenomen de compra de vacuna, pero esse não está nada over de que dia está worden afgeleverd. Esse é outro assunto. Diz para mim aclarar isso. Dank u, dokter Gerstenbluth. Siguiente pregunta, señor Juni Joseph. Sí, un dank u, bon dia di mi parti tambe. E promé pregunta mi ke hasi na dòkter Gerstenbluth. Mi ta kòrda ku na inisio di coronavirus, dòkter Gerstenbluth tabata hopi fuerte den ponensia. Mi pone ku mi palabranan, mi ta haña ku asta ridikulisá bistimentu di tapaboka. No, no shownan e kos ei no ta yuda, no ta sirbi, ta unu spesial nan tin. Awe, dòkter Gerstenbluth ta rekomendá tur hende bisti tapaboka den lugá públiko. E pregunta di mi, kiko a kambia entretantu? Sí. Well, mi no sa si mi a ridikulisá, pero oké, bon, let's take it for that. Wak, tin diferente nivel pa kontestá e pregunta aki. Den e mundo sientífiko, e diskushon over di si en bèrdat tapabokanan ta yuda sí òf nò, e no a kaba. Bon, e diskushonnan ei no ta siendo ku tur hende a bòltu bisa, ya, ta kla, e ta yuda. No tin bon prueba sientífiko si e ta yuda, no ta yuda, etcetera. Lokual nos ta mira ta hopi hende ta primi, nan ta sinti nan mes safe si nan ta yuda. Tin un grupo grandi ta bisa, no, bo ta perhudiká nos, ta kontra nos derecho, bo ta perhudiká, etcetera, etcetera. Tin yen hende ku yen opinion. Ku yen hende tin opinion, opinionnan riba su mes no ta garantia ku esei ta e bèrdat. Esei ta unu. Den transkurso di e tere epidemia, kòrda bon ku no ta esei so tabata e debate. Ta ta yen debate over di kiko bo tin ku hasi pasobra na komienso bo no tin masha informashon over di e virus. Den transkurso di lokual ta pasa den tempu kaminda nos ta haña mas informashon, kaminda ta logra haña mas konosimentu over di sierto konan, sí, sierto opinionnan por kambia. Esei ta semper. Bo ta aktua a base di informashon ku bo sa di e momento ei, anto si tin mas informashon ta bin despues, bo ta kambia bo aktuashon, bo no ta keda riba e koi pasobra bo a bis'é dos dia pasá. Si awor aki bo sa mas mihó, bo tambe tin ku adaptá anto bisa algu otro. Bon, esei ta mustra un tiki madures den nos tur. Si nos por hasi esei, atmití, hepa, a base di lokual nos tabata sa e tempu ei, ta esaki, awor aki nos sa otro kos, ke nos ta kambia. Ke esei semper por. Esei e di dos nivel. E di tres kos ta, legumai e parti sientífiko. Lokual ta mas importante no, ta dor di tuma e medida, dor gobièrnu ta bisa sierto kosnan, gobièrnu ke duna Un mensahe klaro na pueblo, shonnan kosnan ta birando krítiko. Bo mester wak kiko bo ta hasi. Esei eigenlijk ta e mensahe di bisa, tende, si bo ta bin den un área públiko hopi hende riba otro, bisti e mondkapje. Pasobra e mensahe ta, kòrda ku bo tin ku tene distansia. Kòrda ku bo tin ku evitá aglomerashon. Kòrda esei. Esei ta e mensahe. Anto esei ta e mas importante. Bon? P'esei mes e pregunta, nos a sinti falta di tur loke señor Gerstenbluth a splika. Nos ta konsiente ku kos por kambia, pero si na promé instante algu a wòrdu bisá, na momento ku kambi'el ta bon pa splika mesora tambe kiko a kambia. Pakiko? Si no lo baña bo ku situashon manera un botí kanta yera. Ku ora nan ta exigiendo ta bisa nan, no, Dòkter Gerstenbluth mes a bisa ku e koin ta sirbi. Pasobra ta el a tende e biahi hopi fuerte den su orea. Ta p'esei di ora e kambio bin ta bon pa splika kiko a kambia dikon. Na mi bolbe reiterá, no, pasobra ta tuma sierto kosnan ku mi ta bisa anto ta usa eseinan. Pero mi a bisa basta tempu si tin un par di lugá kaminda mi sí a bisa lo ta oké pa us'é. Na unda? Mi sa si bo ta kòrda e parti ei. Pasobra nos tin basta tempu ta bisa kaba. Foral si ora nos a kita e exigencianan pa no pa no pa hende no por drenta Kòrsou, nos a bisa PCR di sierto paisnan bo por bin, nos a bisa foral na airport. Ora hopi hende ta bin huntu di diferente lugá, di diferente lugá ku tin diferente riesgo. Hopi hende riba otro, si, bisti tapaboka. Nos a bisa esei for e kuminsamentu. Nos a bisa si bo ta drenta un di e busnan chikitu ku nos tin, ku tin kantidat di asiento limitá, ku si tin airco den e bus anto bo no por habri bentana, bo ta riba otro, bisti tapaboka. Ke men no ta bèrdat ku lo bisa nunka no a bisti nada. Esei tampoko no ta klòp. Ke men di a bisa semper, anto esei ta e kaso ainda, solamente a siña un tiki mas fuerte bia aki. Den sierto lugá, den sierto sirkumstansianan ei bistié numa. Señor Jozef, bo tin mas? Sí, e di dos pregunta, Dòkter Gerstenbluth mes, e PCR test, kon sigur e ta? Wak, shonnan, tin yen tin diferente pregunta, mi lo bai kontestá, pero mi tin nesesidat di bolbe reiterá lokual mi ta bisa. Nos por wak kada un medida anto bai eksplorá esei na un manera sientífiko. Lo mi hasié un djis aki pa bo, that's not the point. Pero e konan prinsipal ta keda. Bo no tin un medida o bo tin un medida pa chèk si un hende ta positivo sí òf nò. Bo tin ku tuma sierto medidanan pa evitá ku e vírus aki ta plama. Esei ta keda importante. Bo por kuestioná kuantu tèst ku bo ke, pero e ta keda e medida ku bo tin ku tuma. Na mi bin bek riba bo test, riba bo pregunta. Mi ta comprende e pregunta, mi ta spera. Wak, e PCR locual e ta haci ta, bo ta detecta algun parti di e informacion genetico di e virus ey. Bo ta purba specifique cu ta informacion genetico di e virus, no di otro cos. No di abo of di ami of di otro hende of di un otro virus. Ke un parti spesífiko ku ta pertenesé na e vírus aki. Si bo a detektá eseinan, lokual PCR ta hasi, eigentlik e ta kòrta e vírus ei pa purba juist trèk e dos parti di genenan òf un gen afó. Anto multipliká esei pa hasié mas fásil pa detektá si e ta esei òf nò. E ta komprendibel? Ke men bo ta wak. Anke ta por motibu e mas e pregunta asina. Ke men no ke splika dòkter dikon mi hasié. Pasobra dòkter kuminsá splika mi ku dòkter ta komprendé dikon mi ta hasié. No, mi motibu paki mi ta hasié, manera kolega Sulbaran a indiká awor i tambe, ku pa 2021 si no tin un vakuna nos ta den problema. Anto e pakiko mi ta hasi e pregunta ta ku nos ta sinta horká ku un ekonomia ku nos ta mira ta bai choka. Anto mi ta bisa, ok, si nos ta apliká e PCR test pa nos por risibí bishita for di un sitio spesífiko, si e ta un garantia pa nos, mi ta bisa dikon no laga otro destinashonnan tambe hasi e PCR test anto bishitá Kòrsou. Sí, ok, ta dos kos, en bèrdat, e parti ei bo ke yega na dje, I get you. Na mi djis kaba hasi mi splikashon, pasobra tin pregunta over di esei tambe, ta hende ku ta kuestioná si e test ta sufisiente bon sí òf no. Lokual mi ta purba splika ta ku e tèst ta dirigí ta rekonosé sierto parti spesífiko di e vírus. Anto lo ta lokual si ta asina ku e tèst bo tin ku sa kon bo tin ku interpret'é, anto e ta dependé di den ke time frame bo a hasi e tèst, den kua parti di e proseso di e malesa bo a gara un hende. Si e ta muchu lat e no ta bisa bo mashá, e si e ta muchu trempan tambe e vírus e e e tèst por sali negativo. Ke men bo tin ku sa kon bo ta interpretá sierto konan. Si bo ta bai tèst hende ku no tin síntoma pa loko, E chèns ku bo ta hañ'é ku ta positivo ta hopi abou. Bo ta bisa, ah no, bo no tin vírùs. Eigentlik bo no por bisa ko'i. Úniko kos ku bo por bisa, bo no a detekt'é na e momentu ei. Si bo bin tres, kuater dia despues, si bo ta detekt'é, por ta. Bon? Ke men, esei ta un parti di kon safe òf kon sigur e PCR ta, pasobra e ta dependé di e temporada, ki ki parti den ki parti di e proseso si bo a wòrdu infektá. Na unda bo ta? Bo ta den komienso, bo ta meimei, bo ta na fin? Esei ta determiná kiko e resultado ta di e PCR. Anto kuantu vírus tin den bo kurpa. Kimen ta diferente kos ku bo ta wak. Esei ta importante pa bo komprondé pa mi kontestá e di dos kos ku bo ta puntra. Nos a bisa vários bia kaba. Den kuminsamentu nos a pensa ku hasi un PCR tèst di adelanto pa hende ku ta drenta Kòrsou e ta redusí e chèns pa un hende tresé paden ku 50%. Nos tin basta tempu ta hasié. Awor nos sa tambe di literatura ku e ta mas tantu, ku bo ta redusí e posibilidat di ku 77%. Bo añadí riba dje kosnan ku nos ta hasi na Kòrsou. Nos ta monitoriá hendenan ku ta bin di di paisnan ku tin mas riesgo. Nos ta purba yama nan na diferente momento durante nan estadia. Si nan ta keda dieskuater dia, nan ta wòrdu di bèl als het goed is tres pa kuater bia durante e periodo ei. Anto nos ta haña hopi positivo feedback di hendenan ku ta bisa, Hepa, Shownan, e nan ta bel bo, nan ta puntra bo kota, nan ta nan ta hopi nechi na telefon, nan ta hasi nan trabou serio, e gainan aki tin e goed voor mekaar. Esei ta e komentarionan ku nos ta haña di Hulanda, di diferente lugar. Nan ta bisa, hepa, e nei riba dje. Bon ke men, pero pa bo sigui hasi esei bo tin mester di hende. Esei ta unu. Dos, kòrda ta bo no ta limitá e riesgo total. Bo ta limit'é ku alrededor di 80%. Si e pregunta ta dikon bo por habia pa tur pais, nos ta pensando riba e direkshon ei tambe. Pero kòrda bon, bo ta oumentá bo riesgo si tin hopi kasonan den e pais anto ku ta 80% bo ta bo ta bai. Awor, lokual nos a mustra kaba den pasado, Weliswaar, bo ta habri e chèns pa introdusí e vírus bèk den bo pais. Si bo yega kaminda bo no tin transmishon mas, vírus por drenta tòg, pero bo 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 no por biba solitario mas riba e mundu akí. Pero e ta bai over di nos komportashon, kon nos ta hasi pa nos sigui plam'é si òf nò. Ke men, si un hende bin kuné, ta dar antu. Pero ta nos ta sòru pa e plama bou di nos propio hende, no otro hende. No ta e turista etc. Ke men pa bin bek riba e pregunta, ta posibel pa habia pa mas pais? Si, lo ta posibel, pero ta tin mester di ta hopi duidelijk pasobra un hende a pensa dikon bo ta bin ku toke de keda, dikon bo ta sera trese e orarionan di pagusta mas abou anto bo ta laga yen hende drenta. Pasobra esei ta bira e diskushon, no? Anto e mester ta duidelijk ku no ta òf un òf e otro, tur hende mester sera etc. Si bo por tuma sierto riesgonan pa laga e ekonomia drai, pasobra esei tin un embergadura riba nos tur, riba henter salú públiko. Anto kosnan ku juist ta fomentá mas chèns pa plama e vírus, eseinan bo tin ku pak an. Ke men di si bo bin ku toke de keda, aunke ku bo ta laga mas turista bin, e ta bai tok, e ta bai konta pa nan tambe. Ken bo por bin, pero sierto kos bo no por hasi. Danki dokter. Bo tin un pregunta mas señor Joseph? Mas hopi mas, pero laat mi laga dokter da pas un rato. Dikon? Niun hende ta hasié, dikon abo si? Si, pasobra e pregunta ku a mi hasi ta, ok, dokter bisa ta bai pens'é, pero. No, nos ta pensando e basta tempu, mi amigu, pero bo tin ku, bo tin ku tuma medidanan, bo tin ku ta bon prepará pa lokual bo ta bai hasi. Si bo ta habri e kantidat di hende ku ta bin, bo mester ta kla pa akapará ku esei. Bo mester ta kla pa e ora enfrentá tambe e konsekuensianan di esei. Ke men bo por, pero bo tin mester di tin un par di kos in place promé. Bo pregunta na señor Zwerver ora, señor Zwerver. Sí, señor Zwerver, djeshete indokumentá ta hui e loke a bin dilanti di kuerpo polisial, ok, e pueblo no por rekonosé nan. Como tal e cos a keda asini. Dikon? Kuerpo Polisial lo tin potrèt dje hendenan ei ku por a publiká den korantnan pa paso e ora ei si pueblo lo por rekonosé nan tòg. Sí, e esei ta algu ku nos nos tin ku bai wak. Normalmente ora bo wak e parti si bo ke un tiki hurídiko bo ta haña ora ku un persona ta komete un echo kastigabel, ya, konforme di bo leinan penal. Den e kaso ei ku bo hasi detenshon, bo tin e oportunidat ku bo por slep, nan ta yam'é en terminologia hudisial, bo ta slep e persona. Den esei tambe bo ta saka e persona su potrèt ku e vingerprint etsetera, pa bo wak si bo por haña un match ku por ta kasonan den pasado etsetera ku el a tuma lugá. Den kuadro di nos lei di LTU, Toelating en Uitzetting, mi no sa te kon leu bo por den kuadro di lokual ku e persona aki a hasi di bai over na e par di saka nan potret ke eseinan. Dus bo tene kuenta ku e par di derecho ei ku nan tin. Bon asina aki, señor Jozef. Siguiente pregunta pa señor Oscar van Dam. Relaciona cu e caso di e diesshete hende indocumentá, meneer Suever a bisa cu si pueblo ta ta mira cu hende ta pidi pa alojamento of cuminda of un cos asina, tin indicacion cu nan a haya yudansa fo'i di pafó of e tabata un cos pa nan so di diesshete y awor nan ta busca un bida aki na Corsou? No, pa nos no ta konosí ku nan a haña yudansa, pero nos sa ku naturalmente nan lo no ke keda den e situashon ku nan ta ei, i sigur no nos imaginá nos ku pa ora e momentu yega nan wòrdu deportá pa bai bèk den e situashon ku nan a bin fe dje. Pasobra bo mes ta komprondé ku hendenan aki ta pone nan mes na tur sorto di rísiko pa nan yega, i ora nan yega, naturalmente sigur kaminda nan tabata nan no ke bai bèk. Ke men kiko ta hasi? Nan ta buska tur manera ku nan por sali, i ora nan sali, naturalmente no ta tur i tur bia nan tin hendenan ku laga bisa por yuda nan òf hende ku delantá nan por bai serka nan. Ta p'esei nos ta bisa ku e posibilidat por t'ei ku tin algun òf tur mes ku ora ku nan sali tur nan ta bai wak kon nan ta bai sobreviví. I nan por yega na kas di un hende ora e por ta pidi pa un trabou pa nan por mantené nan mes, pidi pa kuminda, alojamentu, etsetera. Pasobra e ta basta difísil pa sobrebibí den un pais ku bo no ta konosé, bo no bo sa ki direkshon bo tin ku hui eigentlik. Sí, no, esei ta bèrdat, pero naturalmente nan tin ku kome, nan tin ku bebe, nan tin ku drumi i nan lo hasi tur lokual ta na nan alkanse i nan lo yega kisas na ta kosnan nos a eksperenshá den pasado kaba, ku hendenan aki ku a hui Ku nan ta yega na kas di hende i nan ta pidi pa nan a bisa kuminda òf alohamentu. Anto p'esei nos ta bisa na momentu ku bo enkontrá bo haña bo ku un situashon asina mèldu nos pasobra probablemente ta trata aki di un di e personanan ei. Si nos ta wak bèk na e otro hende indokumentá ku a hui for di barak, mayoria polis a arestá atrobe tòg na final? Sí, sí, un gran kantidat di nan nos a nos a logra pone man riba dje. Naturalmente bo tin ku tene kuenta ku na momento ku e huida tuma lugá i si bo por haña nan mas lié posibel e ta bai mas fásil. Pero mas oranan ta bai, mas dianan ta bai ku nan ta bo por bisa pèrdè den barionan, den den bo komunidat, e ta bira un tiki mas difísil. Ok. Mi tin un pregunta, e ta pa señor Zwerver, pero Posiblemente tambe pa señor Gerstenbluth y señor Cornelis. Nos ta focus hopi riba e grupo cu a bay na e fiesta na Cubaweg pasobra nan tabata den corant y e ta manera un cos tur hende por wak. Pero kico ta pasando cu e hendenan cu ta na un fiesta? Nos a papia tocante e damanan pero e hende cu tabata riba e fiesta, e hombernan, nan ta bay gewoon na cas of tin un control si si nan salud ta bon of tin un hende cu ta bisa hey wak bon pasobra nan tabata nan a core riesgo kiko ta pasa cu e hendenan? Bon locual cu nos a haci e hendenan laga nos bisa de caso aki mi ta kere referi na hendenan local cu tabata ey na e fiesta e hendenan ey sigur nos a registra nan ke men di nos a tuma tur nan registracion a base di nan ID cu nan tabatin. Anto nos a atendé ku nan i despues laga nan bai. Dus esei ta lokual ku nos por hasi. Pero informashon ta wòrdu duná na e tim epidemiológiko pa nan pa sigui yama nan òf tin un Mi no sa ku nan lo bai wòrdu yamá, pero en todo kaso nos lo duna e òf a duna informashon ei, bon manera, pero mi no sa ku den e kaso aki nan lo tin ku bai wòrdu yamá pasobra mi no sa ku ku tin tin motibu pa nan wòrdu yamá. Por ta dòkter lo por kontestá esei parti mas mihó. Dòkter ke rekomendá riba esaki? Por fabor. Na na mi komprondé e pregunta bon promé, no? Sí, laga mi purba di splika bon. E nos nos ta den un situashon ku ora un hende ta kontagiá e ta bisa e no a bai niun kaminda, e semper e ta keda kas. Awor nos ta mira hende ku no a bai kas, nos no a keda kas pero nan a bai na un fiesta. Si bo ta wak posiblemente nan ta kontagiá òf posiblemente nan ta un peliger, nos tin ku Wak nan si algu di nan ta ta bira malu of no, of e ta manera un kos gewoon los di e team epidemiológiko. Tin diferente konan ku ta un tiki muddled einan, no? Nos no sa ken a bai e fiesta ei. No a tur hende ku a bai e fiesta ta close contact di esun ku ta ku ta ku ta infektá. Ke nos no nos tin hopi kos ku nos no sa. Si hende no ta bisa nos ku nos nan a bai nan, si nan no ta wòrdu registrá, anto e ora ei nos por hasi un anunsio si serka sierto konan ku pa hende ku si nan a atendé un fiesta na tal i tal lugá bla di bla, si nan tin keho pa nan raportá nan dòkter di kas etsetera, ya, òf pa nan raportá pa nos wak si nan ta tin kontakto ku un hende. Pero wak mihó kos atrobe prevení no, no bai lugá nei. No, do me a big favor. Esei ta uno. Pasobra achteraf, wak, no ta asina ku nos no tin nada di hasi. Nos tin bòshi hende positivo kaba ku nos tin ku tres. Bon? Ke men di e punto si ta ku si bo bai e lugá anto bo tende ku e ta un hende tabata positif, e ora ei wak bon kiko abo ta hasi. Promé kos lo mi ke bisa ta purba evitá ku abo tin kontakto ku otro hende, tene otro hende safe. Di dos, si bo tin duda, bo tin pregunta, kontak bo dòkter di kas. Mi ta mira ku señor Cornelis tambe ke elaborá riba e punto aki, señor Cornelis. Sí, manera e dòkter bisa, nos esaki ta bai pa komunidat pa evitá di bai e tipo di aktividatnan. Dikon? Niun aktividat klandestino no no ta kumpli ku niun regla. So e parti ku e kos ku ta tin yere ta klandestino, no ta tin aglomerashon, no ta tin mondkapje, no tin social distance, banda esei no tin registrashon. Ke men de fakto e informashon no ta yega, anto esei ta hasi e situashon mas kompliká ora ku un hende wòrdu kontagiá. Por tin un mas, Oscar? Mi mi úniko pregunta tokante esaki, por ta mi no a mi no ta duidelijk, si un grupo di hende ta huntu den un aglomerashon na un bar òf na un diskotek òf na unda kiko kiko, polis ta bin, señor Cornelis ta bin, nan ta nan ta nan ta sera e lugá etcetera etcetera, pero e no ta manera outomátikamente ta wordo mirá si nan por forma un peliger pa comunidad? Esaki ta mi mi pregunta, pasobra semper nos ta bisa no bay na un fiesta grandi etcetera etcetera, pero si tin un dos tres hende na un fiesta cu shen persona cu tabata contagia, awel polis tin tur e informacion, esaki ta henter e lista di hende cu tabata na e fiesta. Esaki ta mi pregunta. No lubida cu na e fiesta ey ora polis yega ta e hendenan cu e hay na e momento ey e por registra. Nos no sa ken ta tei prome si of no. Ta p'esei, ta p'esei ta importante loke ta pará den dekreto pa abo ku ta organisador of promotor di fiesta for den e entrada bo ta registrá tur hende ku ta drenta den pa bo sa meskos ku ta pasa den restaurant of tur otro lokalidat. Bo ta bo ta registrá tur hendenan ku riba e dia ei ta tei dennan pa na momento ku un kos pasa bo por trace back. Señor Cornelius. Entonces, esei ta e punto tambe, meneer Van Dam, e ora si hende no a bisa nos, p'esei en berdad nos a puntra e tur establecimentonan pa tene un register bij, no, pa nan en berdad registra pa dia, pa fecha, horarionan cu nan ta te, etcetera. Pa si e posibel pa bo trace back si hende tabata te cu ta resulta positivo pa bo trace back, dat klopt. Pero si niun hende no ta bisa nos na unda nan a bay, tur hende ta registra, is allemaal leuk en wel, pero no ta yuda. I hende no ta registrá pa un fiesta ilegal tampoko. Esei sigur ku no. Anto si bo ta buta un fiesta, si bo tin muraya haltu, bo ta bu fiesta tras, bo ta kere banek sistema. Bo no a nek e sistema. Banek hende, banek henter poblashon. Bon, bo ta perhudikando henter un poblashon. Bo ta kere you found a way around pa tòg tene un fiesta. Por ta ta leuk pa bo na e momento ei, pero e konsekuensia ta pa nos tur. Anto esei sí ta un apelashon ku nos tin ku hasi riba hende. Nos sa ku tin gana di tene fiesta, nos sa, nos sa, nos tambe tin gana di hasi fiesta, that's not the point. Pero nos ta den un situashon kaminda nos tin ku kuida otro, nos tin ku kuida nos pais. Danki dòkter. Nos ta bai pa un ronda di un pregunta kòrtiku por fabor. Si bo no tin e no tin pregunta, no bai fòrsa inventá un pregunta si no ta nesesario. Khalil Ribali. Sí, mi ke hasi un pregunta na nos bosero di Kuerpo Polisial. Señor Zwerver a bisa ku Zwerwer, disculpa, a bisa ku lo pone mas unidat riba kaya. Awor mi pregunta ta aktualmente e unidat ni nan tur ta traha den orari normalmente, anto si nan no ta traha den orari mi ta supone ku nan lo lo wòrdu paga overtime pasobra nan ta trahando overtime na e momento ei. Sa si señor Zwerver a comprende mi? Sí, wak, ta bon pa nos, laga mi splika asina aki, nos tin un kapasidat di hende, anto esei tambe ta hopi importante pa komunidat komprondé ku kuerpo polisial tin su trabou diario di hasi, su trabou regular ke tin ku hasi, anto banda di dje nos tin e parti di kòntròl aki. Anto mas peso nos buta riba e parti di kòntròl, Mas e ta afektá e prosesonan regular ku nos tin di hasi. Pasobra manera mi a bisa anteriormente kaba, e kriminal no ta laga espasio òf e ta bisa no, awor aki polis ta bezig atendé asuntu di covid ke men laga nos tuma fakansi, anto ora e kos aki pasa nos a sigui bèk. Ke men di Nos tin ku keda atendé tur nos trabounan di tur dia i banda dje esei nos tin ku atendé parti aki. Ke mende asuntu di overtime aki ta algu ku nos mester keda kuné tené den kòntròl sin lag'é bira un ekseso pa motibu ku hende no ta tene nan mes na regla. Señor Sulvaran. Señor Nobrega. Sí, un pregunta sientífiko na dòkter Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, tin bèrdat e notisia sali ku tin nos ta kasi yegando na un bakuna ku tin un successful rate di alrededor di 95%. Un kos ku ta konosí di virusnan ta ku nan ta muteer, nan ta kambia. Ta eksistí un posibilidat den sentido sientífiko ku e vírus ta kambia anto ku e bakuna ki un ta sirbi? Ma kere meneer Figueroa puntra pa no forsa o preguntanan, pa no forsa ami verzin algu otro tambe. But anyway, bon. A mi sa si e ta mal pregunta. No, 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 wega mi ta hasi. E ta prima pregunta, pero wak, lokual nos a mira te ku awor aki, Naturalmente virusnan ta muta. Nos a splika esei varios bia ku e e e multiplikashon di e virus ta dje lié ei ku dentro di un transkurso di un dia e por multipliká 25 generashonnan mas leu kaba. Ki meni naturalmente si e generashon ta ta vòlg otro òp di e ku e frekuensia ei naturalmente un kaminda ta bin mutashon aki aya. Pero te ku awor aki e mutuashonnan no a guia na e un Actitud otro di e virus, cu un otro enbergadura. Nos no por bisa esey cu siguridad. Ke men, si bo ta target diferente parti di e virusnan cu un bacuna, you should be alright pa awor aki. Ke men, e e verwachting no ta cu mes ora e lo e lo tin un efecto. Esey bo no ta verwachto. Esey ta unico cos cu mi por bisa te cu awor aki. Atrobe bo tin cu Tin yen kos ku nos no sa ainda pa ku e bakuna. Bijwerkingen. Si, bon esei lokual nan wak tin sierto prosedura ku tur bakuna tin ku pasa, tur remedi tin ku pasa promé ku nan subi merkado. Anto un di nan ta en bèrdat pa wak kiko e bijeffectnan ta, ta wak e efektividat di e e remedi òf e vakuna. Kimen ta diferente kos tin ku tèst promé pa wak si e ta safe riba hende. Kimen e tin ku ta efektivo i e tin ku ta safe. Anto eseinan ta bo tin ku hasi tur e stapnan promé ku bo por buta un bakuna riba riba merkado. Anto eseinan aparentemente si a sali bon, ke men di masha tiki bijwerking, e ta parse ku e ta efektivo, esei ta e motibu ku nan ta bai drenta e e fase di produkshon awor aki anto merkadeo. Esei por tuma tempu no, kòrda bon, bo tin mas ku shete biyon hende ku ta biba riba e mundu, anto bo tin ku bo no ta bai produsí tur eseinan. Danki dòkter. Siguiente pregunta, señor Righard. Ja, meneer Gerstenbluth, ik denk dat u de belangrijkste adviseur bent hè, van de regering in het nemen van maatregelen. Dat is in het verleden gebleken. Ik denk dat dat nu nog steeds is. U doet dat in het overleg met het RIVM. Hebt u het gevoel dat er vanuit de economische sector of vanuit het ministerie van Economische Ontwikkeling druk op u wordt uitgeoefend om bepaalde maatregelen maar niet te nemen? Kijk, er is, er zit van alle sectoren druk. Um, kijk, druk op mij heeft niet zoveel zin. Je kunt drukken, maar ik ben er niet zo heel erg gevoelig voor. Um, ik ben gevoelig voor alle druk. Ik ben gevoelig voor realiteit waar we mee te maken hebben. En de realiteit, en dat komt niet door druk, de realiteit is deze, is dat dingen niet zo ver uit elkaar liggen als we, als wij plachten te denken. Of wij plegen te denken. En daar bedoel ik het volgende mee. Je kunt zeggen dat het komt van de economie. Ik zie bepaalde dingen niet alleen van een soort economisch perspectief, maar juist wat het effect is op de public health op langere duur. Omdat we weten dat er een nauwe relatie bestaat tussen sociaal-economische klasse en je mate van gezondheid. We weten dat. Ja? Dat betekent dat als je in een spiraal neerwaarts gaat van je economie, dat er meer armoede is onder je bevolking, dat je minder in staat bent om elkaar te voeden, dat je minder in staat bent om je familie te, te verzorgen, dat dat leidt tot mentale problemen, maar het leidt uiteindelijk ook tot fysieke gezondheidsproblemen. We know. Dus het is niet zo dat het een is of het ander. Het heeft met elkaar te maken. Het heeft met leven te maken. En dat leven in stand houden op ons eiland zoals we dat graag zouden willen, dat is een soort guideline. Maar je moet elkaar ook gezond houden. Dus die balans, dat probeer je te zoeken. Je probeert inderdaad ervoor te zorgen dat je de acute effecten zoveel mogelijk kunt beperken en kunt mitigeren, maar dat je het leven wel kunt laten doorgaan. Nou, dat is soms moeilijk. En er zijn de woorden aan alle kanten harder of dichter getrokken, dat is waar. Maar dan moet iemand, een aantal mensen, hun hoofd koel houden om proberen in die balans te varen. Maar ook op tijd durven aan de rem te trekken wanneer het nodig is. Want als dit zo doorgaat, dan zal er harder aan die rem getrokken moeten worden. Dank u, dokter. En daar is men toe bereid. Dank u, dokter. Siguiente pregunta, señor Jozef. Sí, uh, pa señor Zwerwer, no? Um, último bia ku a pone e toque de queda na momento ku e tabata uh, 12 or, uh, i segun mi foi 10 or tambe, tabatin ter un asuntu di área, no? Ku hopi hende no komprendé muchu bon, pero aparentemente ta konta pa sierto área sí, sierto no, ta Rooseveltweg, ta Caracas Bay, ta. E pregunta ta, último a ke anunsiá ku tende di 12 ora e ta bai nuebe or djanochi bèk, pero no tende nada di área, ke mende el a bai nuebe or, pero e asuntu di áreanan si a keda mesun kos? Sí, no a bin kambio di esei. Ke mende esei ta nifiká ku nuebe or no nesesariamente hendenan ku ta den e sierto otro áreanan ei mester kita fo'i kaya e ora ei. E úniko kos, lokual si a keda konta pa rònt Kòrsou, esei ta e parti di aglomerashon. Esei si a keda konta pa rònt Kòrsou, anto un bia mas trobe e ta bai pa kiko nos ke logra i kon nos ke logr'é, ke mende si wende bisa, no, pasobra e área no ta den, mi ta move n'e sitio ei, nos ta ben su leu. Ke mende e punto di salida ta pa simplemente nos keda pa asni, keda kas pa asina evitá. Pero atrobe un bia mas e áreanan ta konta. Danki, señor Suerdo. Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Pa señor Gerstenbluth, sorry pa esaki, e no ta un e ta un tópiko un tiki difísil den e sentido ku señor Gerstenbluth no ta direktor di di hospital, pero a tuma desishon pa stòp tur operashonnan ku no ta levensbedreigend. Nos a wòrdu aserká of na Extra ku hende ku ku ta den e situashon hopi fervelo pasobra nan tabatin un operashon Basta fuerte planea y e no ta bay door pa motibo di henter e situacion. Kico ta e e e e programa? Kico meneer Gesbroek por bisa tocante esaki? Si situacion na hospital ta normal atrobe, nan ta bay opera normal atrobe of no? Wak, promé lugá, en bèrdat e pregunta ei no ta algu ku ami por kontestá, ta un pregunta pa hospital, paso hospital mes a base di lokual ta pasando afó i paden di nan hospital, nan tin ku tuma sierto medidanan pa sòru pa e kuido prinsipal si sigui, no? Ku kuido agudo, kuido ku tin urgensia, ku esei no ta no ta wòrdu butá den peliger. Anto p'esei esei ta guia nan tambe den e medidanan ku nan ta tuma. Ke men di. Si nan tin un bahada di personal, anto nan no por akapará ku tur hende ku lo bin nan. Esei un di e medidanan ku no na Kòrsou so, rònt mundu ta tum'é, ku nos nos ta nos ta yam'é intervenshonnan elektivo, ke men di konan ku no ta agudo, nesesario, urgente na e momento ei. Esei no ke men di ku e no ta ferfelu pa e persona. Por ta e persona tin last di e problema e hopi tempu, anto ya kaba el a warda hopi tempu pa haña su operashon, anto bo ta bis'é bon e tin ku warda. E ta ferfelu p'e? Sigur, of course. Pero bo ta tuma e medida ei pa laga espasio p'e kona mas agudo, urgente, ku ta bai over di bida i morto na e momento ei pa hende, p'e e todo kaso e parti ei ta wòrdu segurá. Anto ora bo mira mas ruimte pa enberdat bo tòg por habri, eseinan lo hasi. Ta depende si nos tin pafó boi control, ta depende si nan tin e situacion den hospital mas normalisa. Pero ta un pregunta eigenlijk pa e directiva di hospital. Danki Dòkter Gerstenbluth. Den forma ku nos yega na final di nos rueda di prensa pa awe, pero promé ku nos klausur'é, mi ta pasa palabra tòg pa un último palabra cheka señor Ronnie Cornelis. Señor Cornelis. Sí, nos kier hasi un apelashon na nos komunidat. Meskos ku den pasado nos a demostrá kon uní nos por ta pa yuda otro paisnan ora nan ta den kalamidat, ku orkan, ku tsunami, ku tur e kos, nos ta bini huntu rekordá fondo. Awor aki nos tin ku aportá na nos mes desaroyo pa medio di nos komportashon. Nos komportashon ta determiná ku nos futuro lo ta bon. Danki señor Cornelis y awor si nos ta clausura e rueda di prensa djawe mi ke duna danki na Dòkter Izzy Gerstenbluth, señor Cornelis tambe y tambe señor Imro Zwerver. Na boso tur ku ta aki nan presente tambe danki pa por tabata te aki nanan, esunnan ku a sigui nos a traves di radio, television y media social tambe. Sigui tur e informacionnan aki a traves di bo media preferi of Pa via di esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84, tantu riba TDS komo Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i por último tambe riba nos página ofisial ku ta www.gobiernu.cw. Un biaha mas danki i laga nos visita e próksimo okashon pa kual nos lo manda e invitashon na tempu. Pasa un bon tardi.